Mathangbang atum ningkan hini bainong kelongledet ajok IAS office chekom damchen. Bainong longletik lo thanthe pusi ningje. Niphli kechok APDCL along voreng anghoi kangthan aputhak kachesong. Thanbang kadure pen lo kecharli amumar atum kesung aputhak Education Department in-charge EM Richard Tokbi aphan kachiningri. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Beauty Beypi, pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Diphu kevang pen Karbi Anglong along tame toklang avarmon kepachelarji aphan pura kadokave bang 179 TET ke-untang atum aphan appointment alo pajirsi Karbi Anglong arlo prekjam LP, ME school lo pathandunlo. Bonta Staff Inspection Unit, SIU kepathelok ajok ningkan hini pleng-et aphi ta bangso athanbang atum salary longledetlo. TET athanbang atum aphan achiklo chiklo salary kipipe puke lam kimi kalilo. Lasonthotsi patumi Paipai niphai pho arni Diphu rongsopi along kedo Inspector of School asai hem along ongdung TET thanbang atum chingrumsi kopi apotsi ningkan hini pleng-et aphi ta salary kelongledet ma pu pen ning keduk ning ke-oi ning kepung chepaklangsi IAS office chekom dampetlo. Bangso alam kedamtang apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM pusitame aphong aphong salary kipiji aphan lamthe chechaklo. Bonta pini arni anta TET athanbang atum akesung mate salary abang kipi alam arjudun longledetlo. Ihin abangke quality education alamthe loksi kaningje. Ihin abangke teachers atum aphan salary mate bainong kipipe aningkan ningkan pathonbomlo. Lasi TET athanbang atum aphan salary pipetik amethang asai chedamde pusi IAS asai hem athengno along ase kethe pen tarampon miti. Bangso aputhak education asai kam high authority pen lo nangpale pusitame netum duty chedamde athe education department atum kepangkre ajoksi lapuson kemanlo pusi ningjepon. Athe itum pini arni ke school ahem si kedo nang apot, ta school ahem kedode ladak chesong nangronglo athema nelitum ningkan hini lo salary kelongle. Laso ajoine nelitum la imumar school kedam, imumar asi apot atum ta laso ajoine itum diya chohanglo je itum pi apotsi school dam un-edetlo athema itum ningkan hini lo salary kelongle. Laso salary kelongle ajoine nelitum financial crisis problem anuttin ta do. Itum, ilitum medical keso do, jat do keso, keduk keboi ta chelang un-e. School kedamji kete heloving ving a school do, teachers atum kedamji laso fare ta ave, jangthu kethai poisa ave. Above all, itum daily basic needs kopima kenang lang ta nelitum chifulfill un-edet. Ilitum ke ladak pini once 89 teachers do, kedamtang 2022 aningkan April 15 arni itum Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma vangsi nelitum aphan laso appointment nangpajirpon. Lasonthot nelitum ta school dam pen respective school chedam pen chejoin lo, duty klempon. First 6 month salary, provisional salary nangpiponlo sitame aphan nang itum salary pini chokpo, penap chokpo, SIU chokche ajoine date abang paphibom amat non ke pini laso arni an nanglelo je ningkan hini plenglo je itum salary ta longle. Lasi salary kelongle ajok nelitum school dam un-elo. Lasi jodi higher authorities pen mane jodi nelitum aphan notice nangle je school pi apotlo dam un dam un-e sitame solely department will be accountable for that. Anke laso salary longle ajok itum 189 teachers angbong pen banghini a teachers keso, financial crisis ajoine keso chelang un-e ajoine apran ta dam. আজি আমাৰ এইটো মানে যিটো পৰিস্থিতি হৈছে, সেইটো মানে এনেকে হ'ব নালাগে। কিন্তু এইটো কাৰণে আমাৰ মানে 2 বছৰৰ কাৰণে আমাৰ চেলাৰীটো মানে ৰখি থকাৰ কাৰণে আমাৰ এইটো পৰিস্থিতিটো এতিয়া হৈছে। আৰু আমাৰ ষ্টুডেণ্ট কাউন্সিল আৰু গাৰ্জেনবিলাকক আমি মানে ক্ষমা বিচাৰিছোঁ যেন আমাৰ এতিয়া ক্লাছটো বয়কট কৰিব লগা হৈছে। আমাৰ হাতত এতিয়া উপায় নাই, য'ত কি আমাৰ 2 বছৰ ধৰি চেলাৰী নাই আৰু আমাৰ এপইণ্টমেণ্টটো honourable chief minister Himanta Biswa শৰ্মাই দিছিলে আৰু 14 এপ্ৰিল 2022ত দিছিলে। এতিয়া আমি ফাৰ্ষ্টত 6 মান্থছ প্ৰভিজনেল চেলাৰীটো পালোঁ। আমি বহুত পাংচুৱেলিটিভাৱে আমি মানে কৰি আছিলোঁ, কিন্তু লাহে লাহে আমাৰ কি হ'ল, চেলাৰীটো মানে আজি হ'ব, কালি হ'ব, এনেকে কৰি কৰি মানে এতিয়া 2 ইয়াৰ্ছ হৈ গ'ল আমাৰ চেলাৰী নাই, যাৰ কাৰণে আমি এতিয়া স্কুলত যাব পৰা নাই, ৰেণ্ট দিব পৰা নাই। তাৰপিছত মানে এতিয়া স্কুল গ'লে আমাৰ বাছ ফেয়াৰ লাগে, তেলৰ ভাড়া লাগে, এতিয়া মানে আমাৰ ৰেণ্টৰ মালিকহঁতে কৈ আছে যেন মানে ভাড়া দিব লাগে, ৱাৰ্ণিং দি আছে। এতিয়া আমি 2 বছৰ নাই চেলাৰী, আমি ক'ৰ পৰা দিম? আমি খোৱা লোৱাৰ আমাৰ চব মানে একোৱেই হোৱা নাই আমাৰ। তাৰপিছত আমাৰ এজন টিচাৰে যাৰ মানে ডেথ হৈ গৈছে, যাৰ চেলাৰী নাই, ডিপ্ৰেশ্যন আৰু ট্ৰিটমেণ্টো হৈ আছে, আৰু দুজনৰ চেলাৰী নাই, এতিয়া ভালকৈ ট্ৰিটমেণ্ট হ'বই পৰা নাই। এইটোৰ কাৰণে আমি এইটোৰ কাৰণে আমাৰ কি হ'ল, মানে এইটো আমি এতিয়া এইটো পৰিস্থিতি মানে লোৱাৰ কাৰণে আমি এতিয়া মানে একদম পূৰা এইটো হৈছোঁ মানে। News report, Karbi Anglong Live. Karbi Langpi Hydroelectric Project pen bang 39 security guard achokumar atum aphan voreng avarsai kangthanlap aputhak Lengrui APDCL office athengno KSA atum niphli kechok kachesong. Sonsi labangso kachesong patumi an niphli kechok arni anta thangnat klardak alamthe longponpedet ajok alanglitum ahin pen achu kachingtip lapen abang arjon along sitame APGCL go back pu pen danglok kaprek kaprek alamthe chetokponsi ningduk chepaklangpon. Lapen lapu voreng avarsai kangthanponvek ahem asor atum pen sitame alanglitum lapu-an arni chesongdet pen non an sitame mesen abirta kelongledet aputhak alanglitum kecho longle kejun longle lapen osomar atum aphan pusitame school charlidun long pen arni arni kachesong alongsi pangting pathe-ang nanglo. Lasi pini arni nelitum ke ningduklo. Lapu-an nelitum aphan Karbi Anglong kethe keding jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli nelitum aphan masapso ta nangkachinghon ave ma? Lapu-an se pulote nelitum aphan nangpathi-etnon. Nelitum lapuson pulote kopisi pirthe kedodun thekjilang puta alanglitum pen ningduk chepaklangpon. Nelitum ke ahoklo, neli osomar ta school ta pipen porhi-i lang, non anta hostel fee ta chipilongle, school fee ta chipilongle. Nelitum kecho kejun longle pen chenglok. Nelitum non an mekri meklang ko-an non ne kachesong arji keding. Non anta ajat api, ajat abirta, ajat akhobor keme ta nelitum longle. Thangan elo pe. Nelitum chiklo ejon angbong chesong le ta thang abirta keme longle. Non chiklo ejon par-et, pini arni pini pho par-etlo. Pini anta thang abirta keme longle. Neli hem asor pen kedang long nelitum an ko-an non ne kesung. Neli sopo akleng bai non anta school dun longle lang, non school khuli et api apu ahem si thon koklo. Thondun bang betalo, neli ta koson lo kethon thek phol, non ason ke kopulo kepacharli thek ana. Kepacharli jat ta kalilo, kecho longle kejun longle pen kedang nok ke ko-an non nelitum kesung. Nanglitum aphan lapu-an arni. Neli hem asor pen nelitum chethek longle, neli ning itu ko-an non ne non pa pini arni anta. Kethe kethe nung ta mix se lok ya lo, ne kopilo ne non an pin ta pini arni anta non ana. Thang abirta ave kopi apotlo ma. Nelitum kechitang ateng lo pini arni anta chiklo ejon angbong ko-an non ne nangkapachijak anta pini arni an ne chiklo ejon paret anta nelitum aphan non an abirta ave, nelitum kechitang ateng lo. Nangpathiji pulote dak rarang non nangpathi non, nanglitum dovai van ra nangpida non nelitum ke. Kechitang ateng lo. Nangpathi tong kitu. Chiklo ejon angbong arni arve neli osomar pen nelitum ko-an ne dak kechopatuk anta. Pini arni anta mix lok het han ma. CEM EM tum anta. Bonseta non keman thuke third grade kali, MR atum ta contractor under si do. Kopi apotlo atum third grade, fourth grade ke pini atum ke, komatne contractor under biar ke. Pura komat chonang ne. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! People's Struggle long live! Long live, long live! Rupsing Teron go back! Go back, go back! Rupsing Teron go back! Go back, go back! Pramod Chandra Boro go back! Go back, go back! Team Karbi Anglong go back! Go back, go back! Team Karbi Anglong go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! Team Karbi Anglong go back! Go back, go back! Team Karbi Anglong go back! Go back, go back! Go back! Go back! Go back! do abang, do abang. Arni pini ke kam ke order. Lapen itum laso long nangji pu. Chiklo jon sose long alangtum pen itum Guwahati ta Guwahati kelang le. Guwahati ta Guwahati itum ta. Nelitum pen jakong ta ave. Guwahati ta mi. Keduk sai ke le. Assam to bela central. Ase lagi pen to. So mata Guwahati ke lagi nai mo de. Alangtum ahem kona lo. Alangtum nang lo jom yo nang ke. Nang mek pero. Bang ke. Pen bang ke. Biji biji alam. Nang ko mai yo ya biji to. Kumar ke pen. Ai ko lo ma tabang pia yang pita se. Pen nangtum pini. Metsorik nangtum di kami nangtum di kami. Bolo. Nangtum bang ke jede. Bolo nangtum. Pini ladak ke kami nang jede. Ladak ko ladak nangtum. Inut dak aphrang ke pini lang ma. Inut dak nangtum. Dak ke pati lang lang ma. Lapen nangtum man poison ma noi. Nangtum poison pen. Dak ke pati lang. Dak ke pati lang. Autonomous Council atum poison vanra itum aphan nangpi-etlo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Rongteke LP School along thanbang mate teacher inutver aputhak osomar atum pen Education in-charge EM Richard Tokbi aphan thanbang inut mesen nangtoivek tha pusi lo kecharli amumar atum kachiningri. Lasonsi Rongteke LP School along thanbang inutvet pen ajok penang an kesung chetong nanglo. Ko-an ma kethan kepari nangji, kepachini nangji, ledamdedet lapusonsi non apor nangdolo. Thanbang ke arnivang sitame school along chevang lapen lo ta nangthanver. Sitame inutver ajok akesung dokoklo pusi lo charli amumar atum pen ningjepon. School kethan aphan. Arnivang chevangver. Je langthip sitame, tumonthip sitame, aking sita vang sar chepadukvi. Education EM Richard Tokbi aphan. Dak nelitum school Rongteke LP School along mas. Non sar kimi nangtoi aphan choningri iklo. Nangmen chethanpo ma? Nemen ke Ruchita Philingpi. Halapu SMC amaiphu Bormon Ronghang pen kepachini ateng ke Rongteke LP School along jasemet akesung ne ke sonthom teacher inutver ajok akesung do. Lasi teacher nangtoivek nangji anparta school boundary wall lapen ke osomar atum aphan han an ketunpi ahem ta ave. Lapen lang ta mesen ave. Lasi nangrapvek tha pusi School Managing Committee amaiphu pen Education in-charge EM Richard Tokbi lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta choningripon. Ke Duarbagori a constituency angbong pen itum Hemari Ronghang along lake nelitum kenangsot lake master, master lake non itum 70 an a student do, si 70 angbong pen mana master ke inutvet. Lasi nelitum prapjin pen Education EM Richard Tokbi lapen ke Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang alangtum aphan kachiningri abang ke lahelo. Je nelitum aphan prapjin pen master inutver pusi nelitum aphan inut lapen banghini master abang ke nelitum aphan pivek tha pusi nelitum chiningrilo. Teacher along si ningkan hini bak ningkan thom bak dolo. La inutvet pen apotsi neli kethan osomar atum aphan kepatheri aphan ta kesung pik aphan ya. Are teacher keklem atum sitame kaprek kaprek keklem atum sitame la chini ya. Si bangso osomar pathek serji aphan ke inutvet ke un-e binong. Lasi teacher kelongji aphan tame nelitum committee hoi pen amet EM sir along kedamlo. Alangli ahin pen nahok pen sitame adjust ko pulo. Tame nelitum aphan pini arni ta adjust ko lang. Lasi choningri thuvoiphitlo. EM sir sitame nahok pen sitame va tongsekot pen sitame la Rongteke LP School aphan inut mesen a teacher nangpiji aphan. Lapen aparta Autonomous Council ahin aphan sitame choningrilo, la Rongteke LP School inutvet a teacher labangso aphuthak nangkelang-unji aphan, lapen nangmatha-unji aphan. News report, Karbi Anglong Live. Hemrit kachelang-iji aphan pute, voreng choton loklera, beha kachoklem penta hemrit kachelana-i avarsai do pu mathaponsi, ke-ongdung Karbi atum ta broiler ok kachojor pensi ahem arit chelana ponbomlo. Bonta isi ningduk abangke broiler wholesaler ador ilin along sika 170 ke-endet ajok broiler ok kechojor atum ale longle. Lasi arni hot hepin aphan ok kejor ingtonpon nangkoklo pusi pherangke athengno ningjepon rinti. Bangso broiler ok kejor strike lake Diphu angkang, Diphu Main Market, Amlapatty, Rongkhelan ahithi, Birla Sirvomung pen danglok Diphu angkang anke broiler ok kejor ingtonpon nangkoklo. Lapen jongsi mane abangphu patepek pen jordet pulote adai 5000 tu nangji pusi broiler ok kechojor atum an pen pherangke athengno along pen pachinipon. To aphrangsi media korte atum aphan kehang pen alangtum kevang apot chorolo. Aphrangsi nelitum media kehang alamthe lapu-anlo. Nelitum la broiler kejor atum det si non nelitum chingrumlo. Lapen kebon abangke nelitum pini pensi kechenglo. Wholesaler jongsi mane ador abangsi jongsi nangpadumji pulote nelitum abangke ingkir ingkir verpo. Nelitum la kejor atum an abang cheparai abangke nelitum indefinite pusi chipulo he. Sitame indefinite pu angbong pen jongsi penap along jongsi penap penap ding angbong jongsi nangpakomdet pulote nelitum abangke aphrang atengsi ako nelitum dukan chingni thupo. Kebon alam abang thangta kali. Muthe la wholesaler along ador angkom kedet laso aphan chot he. Lasi wholesaler along nangpakom aphansi nelitum pini pen kecheng. Indefinite bon. Atok anu ta la Diphu angkang an abangke karjulonglo pu atum an abangke mane chingkir-et nangpo. Anchotlo. Parke town committee asor ta non nangthek longpo. Lasi alanglitum ta pine pine nangsaidun nanglang nangpo. Itum kangton-ikkok alam abangke lason helo, broiler chiklo ejon aphrang along pensi ador pabatdet amatsi nelitum abangke jorbom jorbom penta mane jo, nelitum kenam 300 pulote kechojor ke 300 longle. A-ok abang jumdet titi, mane aphek lahai enlote he. Akereng 1.5 kg enlo pulote a-ok ke 800 gram, 900 gram si dochot. Anke apoisa chelongledetlo, anke malik atum aphan ta pithekthe. Lasi nelitum ta ni laso adak an abangke asap o. Ador chonghong aphan pen penlo, ako rat atum ta kasiksak dokok poisa alam mati jo. আমাৰতো বজাৰ কমিটিৰ যিটো ৰেট দিছে, এইটো ৰেটতে বেচি আছে মুৰ্গী। কিন্তু আমাৰ এই কাটিং পাৰ্টিৰ কাৰণে বেপাৰীবিলাকে ৰেট বেছি বঢ়াই বঢ়াই কিবা লৈ আছে মুৰ্গী। আৰু সৰু সৰু মুৰ্গী হয়, দামটো অলপ বেছি লয়। হ'লচেলাৰ ৰেটটো বৰ্তমান কিমান লৈছে? 180। 190 লৈছে, ক'ত পাতে? 190। 190, 190। Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.